Horas, horas, horas. Horas marihita saluhutna di damang dohot dainang terlumubi pang sobatak. Au nasib papahan mengajak tuak kadongan na hobi manang naolo mengikuti lomba mabain video stand up komedi Batak manang na video lucu Batak dohot lawak Batak. Boy ma dipilih kan stand up do beton na boy, lawak Batak do boy, video lucu Batak do boy. Jala on kan boy do perorangan, boy tim dohot suami istri. Jadi pemenang ni juara sada hadiahnya 3 juta rupiah, juara 2 juta rupiah, juara 1 juta rupiah. Alai tong do bah, adong do syarat dohot ketentuan kan idon waing. Oke. Jadi ama syarat dohot ketentuan na perjolo wajib subscribe YouTube Nasib Official dohot ikuti Facebook Nasib Pak Pahan. Baru napa 2 hon video original minimal ini yang paling penting nopor lo minimal 80 menit itu kan minimal 8 menit. Napa tuluhon video iyan nondang boy naung diupload dia tu YouTube, tu Facebook, tu Instagram manang na tu TikTok na. Gabe di download ulang dianggap batal ate. Oke, unang gabe salah pahaman non. Molonga roket diupload dia damboy be. Baru muse video ikon wajib landscape. Molo handphone dimainkan unang cong-cong atong rama video walai modo memana peak asal lebar mana jala minimal ma 720 megapiksel. Mungkin akal konten-konten kreator noengon ngai boto kan. Baru muse molo na band video lucu non damboy menggunakan musik lebih bagus original kan. Molo nama band lawak Batak boy doi mana di lapo tuak alai unang ipaterida hot tuak dohot minuman keras na lain ate ba molo boy pe dohot sigaret pe unang maju marisap 8 menit do kan boy do kan. Ba diusaha matong video na jernih karena semakin jernih semakin tio semakin dabu itu tonjolma dan semakin gurang maserkan itu nuai. Jadi pendaftaran dibuka tanggal 15 Agustus 1 Agustus. 2 minggu waktu pendaftaran. Alai boydo itu hatu pian didaftar hon. Asal dirancang video na semenarik mungkin kan. Apalagi zaman nuai kan gurekin konten-konten kreatori HP nggak sabar mati mabain dangara diterima dodol naninna ay juta aja tak nariba do kan nggak kadongan konten kreator pemula. Jadi anon molonga tutup pendaftaran 30 sada September sudah video diupload matu YouTube Nasib Official. Diupload tanggal sada September. Jala tabereng mahasilna di akhir ni bulan September. Video ni sero na gudang panoton na, like na, komen na, dohot jam tayang na, ima nagabe juara sada. Oke? Sebulan menunjangkannya tungkas tanggal 1 sadar teh mga 30 bulan September. Ini masih akhirnya kan. Isi nonton gudang penonton na view na, like na, dohot komen na, dohot jam tayang na, iman non naga BP menang na. Oke? Jadi
adong NB na molo perlombaan non boy do batal molo ditoru ni 50 pesertana alai molo 50 saja pesertana kita goyang. Jadi boy may daftar ko ni sila kana tertarik ade aku yakin gudang do pesertanya nalani bereng konten-konten kreatoron hulan 8 menit do. Oke? Jadi imajun na boy hupasahat molo adong na hurang lobby na hurang takas boy ma di WhatsApp di nomor 0823 6978 1392. Doh tahu sendiri nasib papahan ade. Melalui Facebook pe tetap doha melalui nano di chatting melalui komentar sian YouTube penon boy doha mi layani. Salam Horas. Mau lihat deh.